أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذرنا ومولانا محمد. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، ولا تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahuli manga kataw-taymanghuran ha agama, in mawdu' sin kitaniyu bihaun, ha tungud sin panandas sin Allahu Ta'ala iban sin manga sila tau sabar. Amu in maingat sila magrida iban magsabar pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha unu-unu na tatandasan sin Tuhan ta Rabbul Alamin kanila. Dayn ha sabab yadtu, in Allahu Ta'ala maglasa atas duwa parkala'. Bang in kaawnan mu bihaun masannang kaw, masannang, ha yang muhaddal in kabuhi' mu, hati niya, in ikaw, wayruun kasusahan. In ha taykud niya yan, lasa sin Tuhan kaymu. Mayta'? Malasa in Allahu Ta'ala ha manga manusiya', madaran sila, iban makusug sila magsukur pa Tuhan. Iban, sarta' nila in Allahu Ta'ala. إن الله مع الشاكرين. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala sarta' ha manga sila magsukur. Damikkiyan bihaun, bang in kaawnan mu naglibahu, in kaawnan mu naittus, in kaawnan mu hipu' sin panandas. Apabila kaw nakasabar pa Allahu Ta'ala, in ha taykud niya yan lasa ra sin Tuhan kaymu. Mayta'? Sabab sarta' mu in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ayat, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين. In Allahu Subhanahu wa Ta'ala sarta' ha manga sila tau magkasabar. Dayn ha sabab yadtu manga palanggungan ha agama Islam. Hangkan na in parkala' sin tau mu'min, amun nagpaparachaya pa Tuhan. Ha? Wayruun kalagan niya ngi', wayruun kalagan niya dusa. Mayta'? إن أصابتهم ضراء, apabila siya paratungan sin Allahu Ta'ala kamudaratan, atawa kan di' niya kabayaan, صبر, magsabar siya. فكانت خيرا له, in kaawnan karayawan kaniya. وإن أصابتهم خيرا, apabila siya palaugan atawa paturunan karayawan, marayaw, dayaw parasahan, sannang, شكر, in kaawnan niya magsukur. فكانت خيرا له, in kaawnan karayawan kaniya. Dayn ha sabab yadtu, ya kamu manga tau masandal, matahan ha panandas sin Tuhan, andu', kamu na yan in tau nagdapa'-dapa' adlaw kiyamat. Ayat, بسم الله الرحمن الرحيم. إذا يوفى الصابرين أجرهم بغير حساب. Apabila muwi' na pa hadarat sin Tuhan in manga tau masabar, in tungbas kanila sin Mahasuchi Allah, way hugnaan niya. In tungbas sin Mahasuchi Allah, hati niya di' nila na kaalimatahan, bihadtu in laggu'. Dayn ha sabab yadtu, ini, in stress magdatung pa tau, depress, sigla' murka', kasusahan, problema. In yan katan dayn ha Allahu Ta'ala. Ayat, بسم الله الرحمن الرحيم. قل كل من عند الله. Pamungan in katan unu-unu dayn ha Allahu Ta'ala. Iban, in ayat namayta' ha lawm sin Qur'an, بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. Wayruun magpak unu-unu musiba kaymu malaingkan panuguti dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggungan agama Islam. Ha jaman sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awn hambuuk maas babai nagdarangulngul, nagtatangis ha kubul karna' miyatay in anak niya. Kiyalabayan siya sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Paglabay kaniya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, yulinan siya abaga. In agi kaniya, "اصبري واتقي." Sabar kaw laung niya iban kabuga' kaw pa Tuhan. Liyubak niya in lima sin Nabi. In agi niya, "عليك الآن." Hinanga laung niya in hinang mu, ayaw kaw magmiti kāku'. Minīg na in Nabi. Pag-ig sin Nabi, awn miyadtu hambuuk tau pa maas babai. In agi kaniya, "Mayta' laung niya wala' mu kiyakilahan in tau yadtu bang hisiyu?" Laung niya, "Hisiyu yadtu?" "Amuna yadtu in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam." Dayn ha sabab yadtu, yurul niya in Nabi, in agi niya, "Andu', ya Rasulullah, maapa aku, wala' ta kaw kiyakilahan. Andu', ya Rasulullah, maapa aku." Unu in agi sin Nabi kaniya? "الصبر في صدمة الأولى." In pagtawagun laung niya sabar, subay duklat panagnaan, matali mu magtuy in parkala' yan dayn ha Tuhan. Di' na kaw mamung sayapan, di' kaw makapanglaka-laka, di' kaw makahinang unu-unu, sa' matali mu in yaun dayn ha unu, dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyan sin panghu' ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in maas babai yadtu in agi niya, "الصبر في صدمة الأولى." In pagtawagun kasabar, ha panagnaan magduklat matali mu magtuy dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pagka yadtu in kaawnan mu, mamung-mung na amuna, mamung sayapan, manglaka-laka, maghinang di' mapatut, ampa kaw laulun man kaw imiyan kaw, "Magsabar na aku," na in yadtu bukun na siya sabar. Wala' na nakalamud ha likusan sin pagtawagun sabar. Dayn ha sabab yadtu, mahalga' in manga manusiya' masandal, matatas ha panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban masabar sila pa Tuhan. Hati niya, sila na ini manga manusiya' jiyanjian sin Allahu Ta'ala, apabila sila masabar, in tungbas sin Tuhan kanila way hugnaan ha adlaw kiyamat. Manga palanggungan ha agama Islam, andu', bang kitaniyu nag-ibadat na pa Tuhan, bang kitaniyu nagtaat na pa Tuhan, palanuun natu' in jantung natu'. Paagarun natu' in lanu' sin jantung natu', iban lanu' sin hinang natu'. Sabab mayta'? Sabab, itungan di' da matayma' sin Tuhan bang in kaawnan natu' nagtataat pa Tuhan malummi' dayn lawm jantung natu'. Sarta', hipu' sin panandas sin Tuhan, subay awn kasabar natu' pa Allah Ta'ala. Ampa yan di' kitaniyu katiku-tikuan. Ampa yan in bungis natu' simangka'. Na misan pa in tau narka', di' mag-iyan ha manga tau nagdurugal iban mabungis. In maksud didtu, ini, subay kitaniyu awn kasabar pa Allahu Ta'ala, sabab mayta', sumarum, sumaadlaw in panandas sin Tuhan katu'. Subay ta yadtu matali. Sabab mayta', in limbang iban tunang sin kabuhi' ta ha dunya, amuna in panandas sin Tuhan. Na in ini, in dunya ini, amu ini in pagtawagun laung sin Nabi, in agi niya, الدنيا دار الابتلاء. In dunya laung niya, tampat pagtistingan, tampat pag-ujian sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya di' kaw tandasun sin Tuhan. Apabila kaw makapas da iban di', di' in pagkatandasan ha manga sila tau bariman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga palanggungan agama Islam. Ayaw kitaniyu magbati' laul, mangayu' kitaniyu tulung iban tabang pa Tuhan. Bang man kitaniyu hinangun niya dayn ha manga tau magkasabar, sarta' patuburan in lawm jantung natu' kasabar madtu pa Allahu Ta'ala, ha supaya kitaniyu karidaan iban kaulungan sin Mahasuchi Allah, piyapagbarakat sin Allahu Ta'ala Ini in mawdu' ini, bang mayan ya kamu manga tau masabar, andu' sabar tuud kamu. Iban pangayu' kamu duwaa pa Tuhan, bang man tulung tabang sin Allahu Ta'ala katu', insya Allah. Mura-murahan piyapagbarakat sin Allahu Ta'ala in mawdu' ini, bang man kitaniyu iyampun iban kiyaridaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala katan. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.